Kúcir hotá, yián aijja añára onubób gorír. Añára taré bicón bábe dóinnobad zanai, cúkuriya zanai. Ei daitto añára tó taré no hoi, taré hoilé honó dece anít farer na taré tar decót. Ene bon zongolor bútore dhukait faribó na? Faitto no. Tará sorkaror boro boro korta ókkolor loi hotá hoó. Ei zongolor bútore zaiyóre maincé honé kene hocto bútore ino zaiyo na hotá no. Tañí hocto gorí aiccé, nize roza raikké, aijja onorar lai. Ze añí iftarot zaiyum, añí iftarot zaiyum, beggúne zehón roza rakér, añío roza rakí. Ar ade kessú no hái. Onorar lai aijja roza goilló. Mosto boro hotá no, yián mosto boro báiggor hotá añárar. Taré hoilé, taré añára bare bare añára ziyán buzaitam sair, onorar hoctogán kiyór? Ehón tó hoctogán óilde sámne Id aiyér. Id ailé añára beggún zai, dada dadir kobor ziyarot gorí, nana nanir kobor ziyarot gorí, attiyo sozonor kobor ziyarot gorí. Ei manúicgún eçé aiyóre, ittán goríbo de, ei suzugán faito no. Itarar kobor ziyarot goríbar honó suzug nái. Aijja zehón tané sámne faiyón, tané onoré ekká dawat don. Dawat dibar kiyólla, sámnor bosór Idor cómot zeno onorar barit moidde tañí aiyé, iyór moidde ekottor on, ebong dada dadir koboror háñce aiyóre onoré taré sombordona don. Daiccó añára bari firi aiccí. Añára tó edukkún manúic iyót aiccí, taré zak buzaite, onorá buzaite laiggón. Haró keu añáráre aiyé bát hábai zok, yián tó añára no sai. Añára tó nizor ক্ষমতা asé, añárar dhon sompod asé, ze zaga zomi asé, nizor añára tó gorit farir. Añáráre decót zaito no der buli añára yián gorit no farir. Añára maincór boza ói giyói. Añára tó keur boza óitam no sai. Añárar fuasá boro óito sa, dada dadir koboror face, nizor góror face, attiyo sozonor face, yián añára no farir. Tará onorá ze onuród goijjón, yián tai buzer, tane añára buzai. Ze zoto taratari fara zai, zoto taratari fara zai, duniyar maincór uore boza gún zok goi, onorá nizor uore nize tiyai giyóre bolte, añára duniyar maincór seba añára goijjum, añárar ক্ষমতা añáratte asé, añára faijjum. Yián gorit fari. Ei hóbor gán beggún don, ze añára zani, añáráre cúdu suzuk gán don, zen añára nizor barit firi zait fari. Yián buijjé tañí, tañí hotá hoito sar, ehón duniyar maincóre yián buzán foribo. Tañí ei daitto nize loiyé. Duniya házar rokomor daitto tar. Hoçé zuddo or, hoçé ki gorer, beggúnor daitto tar. Eto kisur bútore onorar daitto hoto gurutto sohokare tañí bibesona gorer. Ei aijja iyót ufostit tákanor maiddome yián buzit faittar laiggón to. Ze hoto gurutto diye tañí, eto hosto gori, eto durotto nai, aiyóre cúdu onorar loi boi iftar goribo, onorar hosto gán zate homi zagoi, yián dukko gán buzi loibar lai, zate tañí yiánor somadan gori dit fare. Kazei tar hañse añára cúkuriya zanai, beggúnor fokkottún cúkuriya zanai. Ar zara ei ayozon goijjé, onorá iyót tákte subida gori diye, onorá hosto goitte, tará hosto gorer. Tará zara zara onorá sahaijjo goijjé, ene sthaniyo manúic asé, sorkar asé, senabahini asé, noubahini asé, biman bahini asé, fulic asé, border guard, bohut, tará beggúnor loi mili aijja zore uggwá tali di cúkuriya adai goribar lagi. Ebong Allah zen toufik de, Allar hañse dua gori, Allar hañse munajat gori, aijja iyór moidde añí beggúne mili, zeno sammor, ei Idot to faittam no, sammor Idot zeno onorá nizor barit zaiyóre Id gorit faron. Alhamdulillah. Bohut cúkuriya. Dhonnobad sobai. Kúb kúci óilam onorar loi aijja deha gori. Añío cesta goijjum, tar loi táki táki, hotá gán monot gorai dibar lai, zate ham gán taratari ói. Osónkho dhonnobad. Warahmatullahi wabarakatuhu. Ji gurur bái, keén asó? Acá gorí onorá sói salamat bála asó buli. Toi añára háliya ziyán niki Bangladesh refugee camp asé, yíanor mazé ar UN or zibá niki Antonio Guterres hoiyóre asé, yóggo dó adase Doctor Yunus advisor, yóggo Rohingya refugee camp or mazé aiccé, toi Doctor Yunus e 1 lak maincór fúañti iftari goijjé, tar bade iftari gorí bade bout hotá hoiyé. Éçe bútore kissú kissú kimoti hotá hoiyé. Ei kimoti hotá añárar Ruáingga ókkolóre honó sórkare nóho. Ar hoiyé de hoiyé, Daktor Yunus hoóde íba uggúa duniyair mazé bicí habil manúic, íba habil manúic de yá sára duniyai yá siní faredde noó, yar agerate siní faijjé. Kiyólla hoódde gile íba bout foijjonto award faiyé, sú faiyé. Zengela niki añárar Bormar zibá niki do Aung San, Aung San Suu Kyi faiyé. Toi íba dhikká hoóde, íba to uggúa faiyé de, íba áit duwá foijjonto faiyé. Toi cántir babote yó Nobel Prize faiyé, bicí Nobel Prize faiyé, ín hoibar moksud no. Íbaye ki hoitó saiyé dé, hotágin onorá gurúfor mazé, onlainor mazé, sócial midiyar mazé fúnor, ar de asé Gmailor mazé boóut zonottú aiccé dé dahá za. Toi éen dóiti gile íbaye ki hoiyé, eçé Bangladecór mazé aiyóre itarár dada dadir nana nanir hoboró ziyarot gorá no farer, tará yó táker dé bicí dukkór sáte táker. Aññí yó kucíc goríyum, aiyér dé bosór Id Bormár mazé gorí faribálla, onorár zuún niki dada dadi asé, íinor hobororé ziyarot gorá faribálla. Hone hoiyé dé, Bangladecór zibá niki Dhaktor Yunus ehón zimmadar hísabe asé. Toi aró añárálla bicí somosya óiye dé, zuún niki Bangladecór rifuzi kemfor mazé báiyain ókkol asé, itarálla bóli aró bicí muckil ói giyé dé, age accíl dé 12.5 dholar foijjonto thiañ gulito. Buzí faijjó né hotá? Toi yá 2025 Eprilor lóti 6 dholar gulibó dé. Toi yiáno kúbi edúnore thiañ loiyóre manúic ókkol hána hoón eén hoddé gile bicí muckil hotá. Toi yiánoré yó thiañ baráibolla hoiyé, lekin ítara zuún niki zimmadar ókkol asé, ítara maincóre zeddúr buz diya foré, eddúr báfe buz diyé. Ar Dhaktor Yunus zibá asé, íbaye buz diyé dé, zibá niki Citanga báca asé, íbar mazé buz diyé. Hár fottí ekzone buzí fare fán. Toi íbaye tó bicí Inglicor mazé hoó, saitó bóli Inglicor mazé hoó faitto, mogor Citanga zuban zibá asé, íbar mazé hoó, íbattú kúbi muckil ói falla acá gorír. Tar baade yó Ruáingga ókkole cánti faibálla, buzí faribálla, zeén gorí óre manúic ókkol duk gorí, hoctho gorí, íbare, íbar mojlisor mazé giyé, engila foijjonto, 500 foijjonto manúic zohóm faiyé, éçe bútore uggúa manúic mori giyói, haliyar hotá hoiddé. E mojlisot zai baade. Tar baade yó ítarar hotágin fúniyóre beca beci kúci laiggé. Yá íin óilde ítarar ham, ítara goríbo. Báiyain, eçé añára arekkán gura hotá buziyum ki hoi faro né? Rifuzi, rifuzi mani ki? Bizines. Bizines mani sipuare. Sipuare mani códori. Hotá buijjó né? Lenguic tinuwát hoilam de hotá íin riya. Toi honó decór mazé rifuzi boinné mani boóut dhoilla manúic ókkole lakór uore maincé thiañ hamai fare. Rifuzi koum unore besiyóre. Toi eçé bútore Dhaktor Yunus zodi saá dóti gile hámaka gorí faribó ham ínore, kiyólla hoó dóti gile íba uggúa úde Bangladecór Prime Minister de noó, íba uggúa úde giya Bangladecór zimmadar de noó. No buzó hotá? Toi oinno decóttu yó boóut Nobel Prize ore faiyé dé éilla uggúa manúic, mochúr manúic duniyai agagurar mazé, fottí dece, fottí koume, fottí zate siné dé uggúa ki manúic. Toi étolla bóli óre ibá sailé faribó, lekin añára ziín niki youth ókkol asé, honó organization ttu ziín niki NGO ókkol asé, ítarattú yó support diya foribó. Ar de asé Dhaktor Yunus uncle zibá niki asé, ibáye tó kúb cúndor hotá hoiyé. Ar de asé zibá niki Antonio Guterres asé, General, ibáye yó kúb hotáre cúndor gorí hoiyé. Onorá zuún English buzór, itará tó buzór, ar zuúne no buzór, itará zibá niki translator uggúa asé, ibáye macállah cúndor gorí buzái diyé. Toi hár za óibo, yá ítarar ham óilde racon no homaibálla hoiyé wá. Zeéngorí fare éngorí racon barái dibo yían hoói diyé. Toi hámaka racon baráibo yían hoóne dur emergency tension no. Beci cómoi ende beci cúndor gorí hotá hoiyé. Añára homeland, añárattú gór nái, añárattú ki nái, dec asé, dec tái baade decór girós boni no farir. Fottí ekzone hotá yían hoiyé. Toi yían ítara buijjé yó, motamuti yíanor mazé ítara beca beci mani ferecani zahér goijjé, lekin ferecani zahér goríle yó onorá goijjó de yían hotá, zuún niki ham ókkol goijjó, yá ekkána gorí yó óile 2025 or mazé bodoli aiyó na. Bodoli aiyóre ekkána gorí koumolla kessú mani engila right way loi onorá ki ókkol goró, ham ókkol goró, right way loi zodi ham ókkol goró de gile incállah uggúa ye zeddúr ham gorí faribó, oinno ziín niki Bangladecór zimmadar ókkol asé, íne no faribó bóli añára buzí farir. No buzó hotá? Toi onorá nizor thaim ore hosta gorí ore, nizor giyare hosta gorí ore saité bóli English or mazé hoibo ettó, oinno language or mazé hoibo ettó, Citanga bácar mazé hoiyé dé. Toi yían beca beci cúkuriya, étolla bóli ore finally hotá óilde onorá ziín niki WhatsApp or mazé hodún fuain ókkol asé, yían tó fanna tanna foró dé, ítarar homot deri hotá. Toi onorá zuún niki asó, ítara beggúnore kengóri unite ó, ettefak hoó de yían beca beci zorurot, maincé hoó de sullu gonda faár uore sole, en hoó de beggúnore ettefak ói zagói, muúmikká mamala ziín ói giyói, íinore no saiyó. Unite ói zagói, beggúnore ettefak óiyore kessú Arkanolla ki goró, ham goró, buzí faijjó né? Ham goró de gile incállah, ítara zodi muúmikká jure sure goró de gile, eçé hotár ziín niki mogos asé, íinore hoói diyé wá. Rifuzi mani ki? Bizines, sipuare. Ítara kucíc goríbo de beci no goríbolla. Buzí faijjó né ki? Ítara kintu thiañ fadde, Toi tar bade añárattú beggúnottú unity óiyoré, beggúnottú ettefak ettehad óiyoré, zuún niki Ruáingga ókkol asé, ítarattú ki gorá foribó? Kucíc gorá foribó. Buzí faijjó né? Toi aziya éçe mojlis íbar mazé fúañti iftar gorón. Ar de asé zuún niki engila army chief ókkol asé, commander ókkol asé, ítara yó nize maze Ruáinggalla bóli yóre nize maze dine din bór uwaiccá tákon, kessú no hoón. Eén hoódde óite gile musolman no óiba de yián báiyain suitable hotá no. Buzí faijjó né? Edin hotá hoibar honó mor moksud no. Ar resolution ói kiyólla hoódde óite gile onora social media mazé fottí din fúnor, háli alata dekór, social media agagura. Te etolla unity hoiyé beci zorurot, onora beggún ettefak óiyoré kessú time foijjonto, muúmikká time foijjonto, íba zengila niki tarík dóri hoiyé, aiyédde bosór Id, onora ziyarot, onora Bormát gorái faribá, en hoiyé dé. Iín hono báiyain, uggúa aitté faitté maincé hoiyé dé no, beci zimmadar wala maincé hoiyé dé. Uggúa mesal razaye hoiyé dé. Buzí faijjó né? Yíanoré kúbi añáráttu keén gorá foribó, interest gorá foribó, kúbi añáráttu yíanoré ki gorá foribó, follow gorá foribó. Follow goillé no óibo, mobile mobile goillé no óibo, mobile mobile fúnile no óibo. Fottí ekzonottú unity óiyoré hammán gorón dán beca beci zoruri bóli aññí buzí farir. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.